Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan sebelang-belang GBKP enda. Jumpa kita i bas Rema edisi 28 Januari 2026. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu enggo banci kami jumpa ras perpulungenndu arah media online enda, guna menyapa jemaat, pegegehi perpulungen ras kerina kami serayandu tetap erkiniteken man bandu. Pasu-pasundu katandu si urati kami, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas kesempaten enda, ibuat i bas kitab 1 Petrus 5 ayat 10, bagenda katana, "Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh." Kekelengen ni Tuhan, surat Petrus man perpulungen enda ialamatken man perpulungen si sangana tersebar i bagian utara Asia Kitik, adi genduari igelari wilayah Turki modern. Pergumulen perpulungen enda mberat erkiteken ia lit wilayah Kekaisaran Romawi si itindas oleh Kekaisaran Romawi. Perbahanken kalak Kristen enda memiliki cara beriman yang unik, yang hebat, si la nggit nembah man Kaisar. E tuntuten waktu si e. Jadi gaya hidupna si la nggit nembah Kaisar yang hanya menyembah Tuhan saja, e jadi persoalan. Bahkan masyarakat i sekitar pe mengucilken kalak enda. Dengan kata lain, i bas ia erbahan si mehuli, i bas ia ernalem man Tuhan, lit pergumulenna. E maka surat Petrus enda dalam rangka mpegegehi kiniteken perpulungen, gelah tetap setia man Tuhan. Kai pe situasi si terjadi, la banci nadingken kinitekenna man Tuhan. Erpengarapen tetap man Tuhan. Em si jadi tekanen harapen Petrus man perpulungen enda. tetap setia dalam tekanan. Sebab kai ndai ikatakenna i bas teksta, "Kenca kam ngenanami kiniseran kentisik." Pergumulen e kentisik, sementara, la permanen. Ya, lit batasna. Tapi Dibata si sembah kita adalah Dibata si permanen, si erkuasa man banta katawari paksa pe. E maka i bas si enda kekelengen ni Tuhan, kita pe genduari erbage-bage pergumulenta. Mungkin pergumulen soal kesehatan, pendidikan anak, ekonomi, pendahin ras si debanna. Adi kami i Jawa enda umpamana tanah banjir, kam Sumatera baru-baru enda tanah longsor ras si debanna. Bahkan lit ka nge deba mon-mon kita ipersulit i bas ibadah ras seterusna. Tapi sada hal yang pasti, Petrus ngingetken kita tetap setia. Perban lit pagi ulih si bakal sialoken kita. Atau mungkin bandu mehuli man temanta manusia, sada sektor, sada runggun ras si debanna, man keluarga, tetapi tetap kita iabaiken. La persoalen. Ya, tetap setia man Tuhan. Sebab lit kari ulihna ikataken ndai i jenda. Kai ulihna? Serta kam ibahan Dibata. E si pertama. Si peduaken, ipetetap Tuhan ukurta. Ipegegehi Tuhan kita, em si peteluken. Ras peempatken, janah iberekenNa palas si nteguh i tengah-tengah kegeluhenta. E maka tetap setia ndalani kegeluhen enda. Tuhan memberkati. Amin. Toto kita. Bagem Tuhan, kataNdu si banci sehken kami, i bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami pe, tetap kami ngandalken Tuhan, berserah man Tuhan, sebab lit pagi ulih si mehuli si banci ialoken kami, ulih kesetian kami man baNdu. Bagem toto kami, Bapa, i ja pe kami ringan, Tuhan sekawal kami, Tuhan nemani kami, jadi pemenang kami katawari paksa pe. I bas Yesus kami ertoto. Amin.